Ladies and gentlemen, welcome to another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอันวอสวัสดีค่ะ Hi, I'm back with more energy this time สวัสดีค่ะทุกคน How are you today? It's great to see you once again. So wonderful to see you today. ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอทุกคนวันนี้มาเพิ่มพลังให้กันและกัน and learn English along the way. So for every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you, inspire you to get over your fear as well. And to see that we can talk and communicate just fine. Right? I think so. Hello, สวัสดีค่ะคุณนาสุลัน right? Hi คุณจ๋าสวัสดีค่ะคุณจ๋าวรารัตน์นะคะ Wrestler of Konoha. Hello from YouTube. Hello from I don't know, from me, from my house. Nice day. 50. Good evening. คุณหมุยใช่ไหมคะ Hi คุณออดีคุณอโนไทยคุณกริดสวัสดีค่ะ I love your feeling thank you คุณเดิร์น Hello from Laos well we have a lot of friends from Laos สบายดีค่ะสบายดีคุณ Oppo ชื่อ Oppo เลยใช่ไหมคะหรือว่าโทรศัพท์ Okay Hello from Japan. Wow. คอนนิชิวะคอนนิชิวะโอเคชอบจังบ้าเขิน All right. Now today let's talk a little bit. Today it's a Q&A ตอบทุกปัญหาเป็นภาษาอังกฤษนะคะเราจะได้คุยฝึกแชทกันแล้วก็ฝึกฟังเป็นภาษาอังกฤษไปด้วย So I will try to answer your questions in English today. I am going to attempt to answer your question as many as possible. จะพยายามตอบให้สั้นลงแล้วก็ เป็นคนตอบคำถามสั้นๆไม่ได้จะพยายามตอบคำถามให้สั้นลงแล้วก็ตอบให้ได้เยอะที่สุดนะคะ So if you have any questions send in your questions.Okay, interesting comment again. คุณณภัทรนะคะ Hello, do you know what the longest word in English is? Smile. The first and the last letters are a mile apart. โอ้เฮ้ยเท่อะทำไมเขามีคำแบบเท่ๆอย่างเงี้ย Smiles. S and then mile and then S, right? But a mile is already long. I thought it would be like 10 miles or something like that. Good one. Cool one. All right. Let's talk a little bit first. ถ้าใครมีคำถามส่งคำถามมาได้เลยนะคะแต่ถ้าใครยังไม่มีคำถาม let me ask you a question. What makes you smile today? อะไรทำให้ทุกคนยิ้มได้วันนี้ What makes you smile today? Let me know.What a weird question. What makes you smile today? Hi, Kana from Songkhla. Hi from somewhere around Bangkok. I love to see you for teaching of the details. ชอบแบบ dig deep in detail, right? We're gonna do that soon. We're gonna go do that.Good food ถูกต้องเลยค่ะ You know what really makes my day is like having a bite of like really delicious food and it just like fling Sarah you
ขำยิ้มจนเหนียงออกเลย You makes me smile. Aww. Your glasses. I know, right? That makes me smile too. Actually, it's just to protect my eye because my eye is a little bit like inflamed. อักเสบนะคะตาอักเสบ My sister. Oh, that's so nice. บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ so you achieve your goals, right? Your set goals. Congratulations. I see you. Aww. Okay. Learning English from you makes me smile. Aww. My daughter always makes me smile. That's amazing. My mom. Not always, but my mom usually makes me smile. My mom always makes me smile. Yes. You always makes me smile. Aww. Yeah, it's AWW. เราใช้อ๋อเมื่อไหร่รู้ไหมคะ When do we use อ๋อ อ๋อ is when you feel like that's so nice, that's so adorable, that's so lovely, so sweet. We say อ๋ออย่างเงี้ย Okay. Interesting. คุณก้อยใช่ไหมคะ If an egg is broken by an outside force, life ends. If broken by inside force, life begins. Great things always begin from the inside. This word makes me smile. โอ้ยทำไมคมขนาดนี้okay. Oh my goodness. All right. Wow. So many wise words today already. So what we're going to do now is to answer your questions. Every month we have a lot of questions. So please send in your questions สำหรับใครที่มีคำถามนะคะส่งคำถามมาได้เลย I will try to answer as many questions as possible จะพยายามตอบทุกคำถามให้ได้มากที่สุด yeah so if you have anything to ask shoot เปิดเช็คไปด้วย oh, I feel like seeing you guys really something I look forward to usually it's like work doing life but seeing you guys really gives me a lot of energy so thank you so much เหนื่อยอยู่เจอทุกคนนี่แบบหายเหนื่อยเลยนะเนี่ย okay let's read some of the questions already who is your favorite English teacher ooh that's already a difficult question my favorite English I have so many I think everybody can be my English teachers, including you guys. So if you talk about who educate me, I think I would have thousands plus teacher. So, just so many. Of course, I have all my lovely English teachers in Thailand. Of course, ครูพี่หวานครูพี่นุ่นครู Rosie ครู so many other amazing English teachers พี่ลูกกอล์ฟพี่อาจารย์อดัม so many of them that I really truly fancy and love but I also consider all celebrities speakers people that I learned from the internet YouTubers also my English teachers so if you were to count all of my English teachers then there's going to be thousands of them but yeah great questions I don't have favorite I just love everyone yeah เริ่มเป็นสายบันเทิงแล้วชอบเฮ้ยใครบันเทิงผมนี่วิชาการมาตลอดดูแว่นด้วยเซลอะไรดูแว่นแล้วด้วยนี่แว่นโบลอนเลยนะเนี่ย okay Can I always make me smile What thing are you teaching young people today What am I teaching young people today English and conversation maybe Is that your question? I have a problem about okay listening ถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องของการฝึกฟังทำยังไง
I have problems while listening to other people. You couldn't understand everything, right? First of all, you need to know that there are steps in listening. So first you listen and you catch some words เนาะเริ่มจากฟังอะไรไม่ออกเลย you cannot understand everything, zero. And there's going to be the period when you know more words. Then you start to catch words. จากไม่ได้อะไรเลยมาเป็นคำ more words. And then you start to catch phrases or group of words นะคะมาเป็นกลุ่มคำ And then you start to catch sentences, long paragraphs. So it's a step like this, like this, like this. It keeps building up. Yeah, it doesn't come 0 to sentences. You start by collecting the words and then group of words and then sentences, right? So it takes time from one step to another. The things that really help you is to, when you listen to something, of course you want to start with the level of difficulty that suits you. เวลาจะฝึกฟังอะไรเนี่ยค่ะอาจจะลองฝึกฟังเช่นสมมุติว่าให้เราไปฟังหนังเลย maybe too difficult. So you want to start with maybe stories, fairy tales, or cartoons, or English lessons that is easy to listen to. You can go to like bbc.com, British Council, VOA Learning English, something that is easier เนาะก็คือฝึกฟังจากที่ง่ายๆก่อนแล้วค่อยเก็บสะสมคำศัพท์แล้วค่อยไปฟังที่ยากแต่ถ้าฟังที่ยากไปเลยมันอาจจะแบบโอ้โหฟังอะไรไม่ออกเลยแล้วค่อยเก็บเป็นคำๆ start with words. When you start to catch some words, yes, oh, I already got words. Let's say you listen for 1 to 2 minutes and you get 1 to 2 words. Big congrats to you นะคะแล้วค่อยๆให้เวลาในการสะสมคำจนกลายเป็นวลีจนกลายเป็นประโยคเนาะมันใช้เวลานิดนึงเริ่มจากการปรับสิ่งที่เข้าไปในหัวก่อนก็ได้อาจจะ focus, maybe you focus on one pronunciation first เนาะอาจจะโฟกัสความคุ้นชินในเสียงเซตเสียงใดเซตเสียงหนึ่งก่อนเช่นลองฝึกฟังจากอเมริกันก่อนเพื่อให้มันชินกับนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปบางคนฟังอเมริกันมาตลอดพอไปฟัง British งงได้แบบก็พูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะค่อยๆเริ่มจากสำเนียงแบบนึงก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยสร้างความคุ้นชินไป All the best to you yeah let's go okay โอ้เยอะเลย What about saying "aw" in English? Does it have meaning? Yes, "aw," it's kind of like interjection. ได้สอนแล้ว interjection คือเหมือนคำอุทานนะคะแต่ว่าเป็นคำอุทานที่ไม่ใช่เฉพาะอุตะอะไรเงี้ยเวลาตกใจอย่างเดียวไม่ใช่เนาะ there are interjections like this. "Aw" is kind of like using number one is when you are impressed or when you feel the love like it's so nice, it's so sweet, you become like มีใครชมหรือพูดอะไรดีๆกับเรา Oh, that's so sweet. Oh, thank you. That's number one. Number two is when you see something like it's so cute, like endu. Oh, it's adorable. Then you say, oh, it's so adorable. It's so lovely. เห็นรูปหมารูปแมวรูปเด็ก Oh, so cute. ก็ได้อันนี้แบบที่สอง Number three is you can also use when you pity something. Oh, really? เสียดาย Oh, really? Oh, come on. You can use that as well. Or you can use when you are a little bit disappointed. Oh, no, that's so sad. Oh, that's terrible. ก็ได้เหมือนกัน So that is an interjection. There's going to be words like this in English that it's not I am happy, I am sad แต่มันจะออกเป็นการสื่อสารเนี่ยค่ะเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษที่มันมีเรื่องขององค์ประกอบการสื่อสารพวก interjection พวก gap filler พวกนู่นพวกนี้ไปด้วยเนี่ยมันทำให้เราสื่อสารได้ดูเป็นมากยิ่งขึ้นลูกชอบโอ้ย all right going back to the question so yes that's my answer to all คุณวิภาฝนใช่ไหมคะวิภาฝน Hey, I saw you last time. It's great to see you again. How can you motivate yourself every day? I don't. I'm not always motivated. Positively, especially positively. I'm not always positively motivated. I'm driven by fear and anxiety and stress, to be very honest with you. I'm very much
driven by my negative reinforcement. There are a lot of things that I do not because I feel like, wow, I'm going to change the world. People are going to love it. It's going to be great. There are a lot of days, most of days I'm driven by, oh, if I don't finish this, they're going to not like this. I'm going to screw up and then it's going to be bad and the end of the world. I'm usually motivated by that. So it's not very good, but I'm learning to cope with it, to live with it, and to know that sometimes knowing that there are difference between, I'm learning the difference between being driven by fear and anxiety and stress and knowing that I don't have to be great and I'm improving myself every day. I think the thing that helps me is not really positive motivation. ต้องทำมันต้องดีชีวิตมันจะดี but knowing that every day that I stepped outside of my comfort zone, I do the things that I don't want, is the day that I get to grow. The harder it gets, the more growth I can take. Cheesy. Yeah.วันนี้ที่บริษัทมีนำเสนอคลิปครูคณะเรื่อง work smart นี่ยิ้มในใจเลยครูฉันเก่งมากคุณยังไม่รู้ work smart เราเอานะเหรอ เขาเลือกถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยเขากดผิดเปล่าเขาอาจจะกดจริงๆเขาอาจจะกดไฟล์คนอื่นแต่ว่าโอ๊ยเปิดไปเลยแล้วกันนะโอ้ยดีใจจังเลยฝากขอบคุณติดสินบนคนกดด้วยนะคะขอบคุณมากเลย thank you oh you guys really make my day how did I get so lucky thank you บ้าไปแล้ววันนี้ What word is the longest English in one syllable? One syllable? I've absolutely no idea. Can you tell? คำอะไรที่ยาวที่สุดในหนึ่งพยางค์คือต้องหนึ่งพยางค์ต้องอย่างเงี้ยเหรอโอ้ไม่รู้เลยอ่ะ You tell me. How can I be good at writing essay? Absolutely. คุณทุกเทปใช่ไหมคะ How can I?Writing requires a lot of reading input. Yeah. If you want to be good at writing, if you want to be good at speaking, you need to listen a lot, right? If you want to be good at writing, some of the things that is the most crucial part is to read a lot. The language that you read is going to be able to use that as a language that you express your opinions. How can you know how to express your ideas in a certain way?You need to read and see how people do it. So I would say the number one piece of advice is to read a lot. Read and learn to take whatever you read, turn it, tweak it, change it, adjust it into your own words to express your own ideas. Read it, take it and use, read it, take it and use, read it, take it and use again and again and again until it's become your skills. And the things that you read, the things that you change, it's going to stick in your brain and it becomes the writing skill.โอ้เห็นไหมตอบเร็วโอ้โห What country do I like? At this point, of course, I have to say Thailand because I grew up in Thailand. I live in Thailand, but there are so many other countries that I also like.I would love but I would love to visit. I would love to visit Scandinavian countries and the Nordic countries, like those countries with the happiest people on earth. So, and I also really want to visit Finland, especially just to see how the education system works, how it's being practiced locally.All these things. So if you ask me now, I think my answer changed every month or so. You guys come up with really, really great questions that I don't feel like I deserve to answer this. What are
qualities that characterize a good English teacher, I think it really depends on number one, how do you define teacher? Who is considered a teacher? Is it must be in the system, or is it must or anyone who educate another person? So I think if you are open to the terms teacher, คือคนที่เป็นครูไม่ได้หมายความว่าจะต้องสอนในโรงเรียนเท่านั้นหรือว่าจะต้องสอนเป็นงานประจำเท่านั้น parents can be teacher, sister can be teacher. Now then it depends, right? But the main quality that I think is the most important thing to start off with, and there are so many things, but on the top of my head right now is to have a growth mindset and to be able not just to have it for yourself, but truly believing in people's potential that grow limitlessly. Yeah. If you are a teacher, it doesn't matter.Of course, it matters. Some people will say, oh, you need to be kind. You need to be good at speaking. You need to have a lot of vocabulary. You need to know all the grammar rules. You need to have perfect accent. I think those are trivial stuff. นะคิดว่าเรื่องพวกนี้สกิลอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเก็บระหว่างทางได้นะก็ยังเรียนรู้ภาษาอังกฤษทุกวันนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ I'm learning with you guys as well. But I think the most important thing คือถ้าไม่ได้ตรงเนี้ยนะว่าจะช่วยคนอื่นได้ยากจะช่วยให้คนอื่นเรียนรู้ได้ยาก It will be difficult for you to help other people learn, especially now that everybody, if you want to know something in English, you don't have to sit here and listen to me. You can just go to Google, right? And find your answers right away. ในยุคที่ AI ในเรื่องของหรือว่าเทคโนโลยีในเรื่องของการหาข้อมูลเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นครูเนี่ย for those who are going to be teachers, they're going to shift roles. They're not going to be there to transfer the information anymore because it's much easier to find it on the internet, on the fingertips. A role of a teacher is to be able to facilitate the learning process, to best facilitate the learning process of the learners, right? ก็คือช่วยให้คนนั้นเรียนรู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นง่ายขึ้นเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น That should be the main role, and it cannot start with the mindset saying คนนี้เรียนได้เพราะว่าเขาเก่งคนนี้เรียนได้เพราะว่าเขาไม่เก่งคนนี้น่าจะต้องใช้เวลานานคนนี้ if you have some kind of like, oh, it's not going to be possible, or it's possible for this kids and not possible for this kids, you're going to limit a lot of potentials in your hand, right? So the first thing is to have growth mindset for yourself that you need to improve every single day, and you can improve every single day yourself first. And number two is believing that people that are learning with you and you are trying to facilitate their learning has full potential in whatever they want to learn and improve. Does it make sense? ก็คือต้องเชื่อในศักยภาพของคนว่าในการพัฒนาเนาะโดยที่ไม่ตัดสินหรือว่าโดยที่ไม่บอกว่าคนนี้พัฒนาได้แค่นี้หรือว่าคนนี้โอ๊ยใช้เวลานานทำไม่ได้หรอกหรือว่าโอ๊ยคนนี้ต้องค่อยๆแบบไอ้นี่เขาไปwe help them and see them grow as they are. Does it make sense? Yeah. Oh my goodness. How old are you? I'm in my 20s. Surprisingly.ยังอยู่ในช่วง20อยู่นะคะ I've heard so much about you. You have heard so much about me? Oh, how? Oh, very interesting question. คุณสุพนัทถามว่า When you're stressed, what do you do? I'm stressed every minute. Meditation these days. Meditation, mindfulness practice, breathing exercise.It depends on what kind of stress. I'm always stressed. I'm very, very easily stressed. As opposed to what you might think. ทุกคนอาจจะคิดว่า oh, น้องเขาดูมี energy ดูแบบ positive ดูแบบ I'm always stressed. Always. I think every single day I'm stressed like at least 3 times a day or more. So these days, okay, I have a list. Meditation.นั่งสมาธิ mindfulness practice. Sometimes I will be closing my eye and like breathing exercise just to gain my control. Sometimes my thoughts will be like, so I need to like shut it down. And I do that by
close my eyes, breathing exercise. โอ้ตายแล้ว spiritual awakening. and what else? Oh, and I try to practice gratitude. You know this word, practice gratitude. Gratitude is when you thank something, the things that you have, the things that you already are. I'm grateful for blah blah blah. I'm grateful for blah blah blah, something like that. I'm grateful for my house. I'm grateful for my family. I'm grateful for having you guys. I'm grateful being able to do what I love. So I do that a lot. Yeah. I mean, it looks really, it's so not cool, but it works for me. Okay, Sarah and her very, very cool question again. What do you think is the biggest challenge that teachers and learners experience during this pandemic? And how can we solve it or them? There's so many. But I guess the inability to, of course, the pandemic, I think, especially in Thailand, what really challenge or hinder the learning experience is not being able to sit down and be together in the same room. I think online learning is good, but it should not be the whole thing. So when you can't go to school, when you can't be in the same space to do certain activities that you need to do, I think that's probably the biggest struggle. But of course, online learning comes in, it can solve some of the problems, but it also cannot replace some of the things that offline learning can still provide. So I think that's probably especially during the pandemic. I don't really know, I don't think I'm qualified enough to say the solution, but I'm hoping that there's going to be more technology where people feel like learning, maybe it's AR, VR, all of that can help also. And I think offline learning it will still be compulsory, not compulsory, but it would still be necessary to be in the same space and, interact and have real human interaction to learn, especially for young kids. I think for young kids, it's very crucial to อย่างคุณพ่อคุณแม่ที่แบบอยากให้เรียนน้องๆเนี่ย6-7 ขวบเรียนคอร์สออนไลน์คือนักก็อยากให้เรียนนะคะแต่ว่าอยากให้เสริมเข้าไปพร้อมกับมันมีแอคทิวิตี้ไปด้วยเพราะว่าเด็กๆจะเรียนรู้ดีที่สุดจากการแบบมีอินเทอร์แอคชั่นได้ทำจริงได้ออกจริงได้อะไรบางอย่าง activity based learning is still very very crucial. One of the things that you can do if you are a little bit older ม.ปลายขึ้นไป high schoolers or something like that, you can use technology to learn for English, for communication, learn record videos using voice texting, talking to AI. These you can use technology, but it cannot completely replace offline classroom setting. So some technology help, but other than that, I think family as a unit, family as a unit would also have to be someone who kind of kind of create the learning environment for kids at home. And I know it's much easier said than done, but I think as a family unit, we don't act as like, oh, มากินข้าว like that, but also as a place where kids can learn on their own with the technology or with remote learning a little bit better. I think if we were given the information, the how-to on how to do that, on how to help people in your community, in your house learn better, that would be amazing. Yeah. I'm grateful that my mom kind of did that for me when I was young. So I feel like I get to learn something at home, having conversation with my mom, she talking to me in English, all these things. And I think if more households can provide that, easier said than done, but that would also help a lot as well, given with the technology that would come. I hope I answer your question. Does it answer your question? Okay. Greeting from Laos. How to use gonna and wanna. Gonna is from going to. She is going to
she's going to call me ก็เป็น she's gonna call me wanna มาจาก want to นะคะแต่มันดูแบบwanna น้องเป็นเหมือนแสลง want to I wanna dance ก็กลายเป็น I want to dance ก็เป็น I wanna dance เนาะ I wanna leave the country ฉันอยากที่จะออกจากประเทศนี้สมมุตินะI wanna leave the country ก็ I wanna leave the country yeah okay how to make more confident how to be more confident and you come to me for advice to the most indecisive person on the planet I ask for advice I ask for second opinion I'm gonna be honest I'm not confident at all I doubt myself at everything I do and every decision so the wonderful thing about me is that I am so eager to ask everyone around me my mom my friends my team my PP about all the things and the good thing is that I have a good habit of maybe good habit of having people around and knowing who to ask what like if I want to ask about buying stuff I will ask this person if I want to ask about my work quality I will ask this person but most of the time I rely on my mom I'll be like ทำไงดีอะแม่ so that's I think having people who really know you and know what you want also help and take into consideration and at the end of the day you decide for yourself but for me having other opinions and kind of weight them not just this person alone but this person and this person and find more information another thing is find more information maybe on the internet or something like that gives me a better sense of how to make the right decision and sometimes there's no right decision actually I just have to know that there's no right decision จะบอกว่าจะตอบเร็วว่าจะเร็วไหลไปอีกแล้วทุกคนส่งคำถามมาได้อยู่นะ I'm gonna go with my flow okay how did I practice my English pronunciation shadowing ได้ยินปุ๊บออกทันที when I hear something I say it right away number 2 is imitation pretty much the same thing so whatever I hear I say it I will be listening to like YouTubers movies all these things and whenever these people say some cool things I will pause and then I'm ลอกเลย copy and paste that's how I practice my pronunciation but it's not like a one-time process it keeps building up มันค่อยๆสะสมมานะคะ grammar is a hard thing for me เช่นประโยคนี้ผมไม่รู้นะgrammar เติม r นิดนึงนะคะ grammar is the hard thing for me or it's a hard it's hard for me grammar is hard or grammar is difficult for me สำหรับฉันเนาะ grammar is คือเป็นใช่ไหม hard เป็น adjective นะคะก็คือเป็นยากมีความยากเนาะยากสำหรับฉัน for me เนาะประมาณนี้When I miss you, how should I do? What should I do? Watch all my videos and content because we have hundreds of them on YouTube and Facebook. ขอเบอร์หน่อย085 What are your opinions on online dating? I have absolutely no idea. I'm gonna be honest, I have absolutely no idea. I don't know how it works. Like, how does it work? I've seen people doing it, but you tell me. I have absolutely no idea. So when I have no idea how it works, I think I don't really have it. I'm neutral. I don't have any opinion on it. What do you think? ปลุกตัวเองให้ฝึกภาษาอังกฤษไม่ได้เลยสักครั้งปลุกตื่นเลยค่ะ Find a goal that is truly personal to you. That is not just it's good, so learn it.
a goal that is not just maybe it's nice if I can speak English a goal that is ไม่ได้ต้องได้ it will be a little bit more motivating but I think it takes different time with different people sometimes you don't really need it right now and that's okay there are many things in this world to learn so take your time with it but the things that's going to help me of course is a very intriguing goal very motivating goal but other than that is the process if you don't need to be motivated all the time but if you like the process you're going to do it naturally without having to control and motivate yourself so if you don't feel like I need to motivate myself every single day which is very difficult you want to find a process or an activity it's like me wanting to watch YouTube all day and night I did that อย่างโฮนาเนี่ยถามว่าตอนที่ฝึกภาษาอังกฤษใหม่ๆฉันจะต้องเก่งภาษาอังกฤษได้แบบแล้ว motivate ตัวเองทุกวันไหมไม่หรอกฉันขี้เกียจกว่านั้นเยอะฉันไร้สาระกว่านั้นเยอะแต่คือชอบดู YouTube I just like the process so when I like the process I get myself into doing it because I like it rather than I have to motivate myself to do it so instead of trying to find motivation every day you can keep searching for the process ทำแบบไหนที่มันได้ภาษาอังกฤษด้วยแล้วมันก็สนุกไปด้วยมันจะไหลไปเองค่ะเราจะไม่รู้สึกเหมือนเราต้องพยายามบังคับตัวเอง Can you suggest the key tips for pronunciation practice แนะนำให้เรียนคอร์ส pronunciation พูดเหมือนเดะออกเสียงเป๊ะเวอร์ there are many cool tips but just like I said I think imitation really helps คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราพยายามเรียนการออกเสียงผ่านการจดว่าคำนี้อ่านออกเสียงว่ายังไงแล้วเทียบตัว R ไม่เท่ากับรอเรือตัว L ไม่เท่ากับลอลิง TH ไม่เท่ากับทอทง so learning like this comes with limitation เนาะถ้าเราเรียนจากคำอ่านภาษาไทยอย่างเดียวมันจะมีข้อจำกัดไปเยอะเลยอันนี้มันเทียบเสียงกันไม่ได้อันนี้มันต้องภาษาปากเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะไปได้ง่ายที่สุดก็คือ imitation เนาะการลอกเลียนแบบคือสมมุติเขาพูดอะไรมาปุ๊บได้ยินเสียงปุ๊บเราลองทำปากเลย Overall, pronunciation is a skill. It's not a set of information you learn. เนาะมันไม่ใช่แค่ข้อมูลว่าอันนี้มันต้องออกแบบนี้ต้องลิ้นอย่างนี้มันคือทักษะเนาะ So you need to build the muscle memory. คือความจำของร่างกายอะความจำของกล้ามเนื้อthey say muscle memory ในคอร์ส pronunciation นะคะเราลงลึกในเรื่องของการสร้าง muscle memory ให้คุณสามารถพูดได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะครับ muscle memory คือการที่เหมือนเวลาเราแปรงฟันโดยที่เราแบบบางทีไม่ต้องคิดแล้วอะเอาข้าวเข้าปากเนี่ยเรารู้เลยไม่ต้องกี่45องศาแล้วรู้อย่างเงี้ยเราไม่ต้องขี่จักรยานเดินทั้งหมดเนี้ยเราทำซ้ำๆมากพอ when you don't have to think about it anymore because your body is used to it and our goal in practicing pronunciation is to build this muscle memory yeah so that your body knows exactly how to do it and the way to do that is to do it again and again and again until your body starts to remember it right so the way that you're going to do is try to hear a sound imitate that sound to the closest sound as the original sound and then that's how you มันมีรายละเอียดกว่านี้เยอะแน่ๆอยู่แล้วแหละแต่ว่าเนี่ยเป็น principle หลักสำหรับน้านะในการฝึกให้เวิร์กต่อให้เรารู้ว่าทำปากยังไงอันนี้ต้องขดลิ้นอะไรเงี้ยมันก็รู้เป็นหลักการแต่จะทำยังไงให้มันติดปากแล้วพอเราพูดจริงๆมันออกมาเป็นอย่างนั้นอ่ะมันต้องใช้ muscle memory นะคะโอ้ยyeah How can you create the confidence or how can you build the confidence to speak English the first time? I'm gonna copy พี่ปอนยาคอฟเซน If you have watched พี่ปอนใครยังไม่ได้ดูTalk English Talk the lessons are in episode นั้นนะคะ I really recommend you go watch it I love it so much so พี่ปอน said for whatever yeah for her I think she was talking about public speaking but I think it can be applied to everything. She said, confidence is not where you start, I think.
confidence is a result confidence is not a prerequisite it's not where you start it's a result ความมั่นใจเนี่ยไม่ได้มาตั้งแต่เริ่มทำอะไรบางอย่างหรือเราไม่ได้ต้องการความมั่นใจเพื่อไปทำอะไรบางอย่าง confidence หรือความมั่นใจมันเป็นผลลัพธ์ it's a result so if you don't always need confidence to do things at the first time you did it anyway even though you're not confident and there's nothing as you will never truly be ready อันนี้เอาคำของพี่แม็กซ์พักขพลมาพูดอีกแล้วเราก็ไปหยิบคำของคนอื่นเท่ๆมาพูด you will never feel truly ready for anything you will never ever feel ready for anything especially anything new the thing that you're gonna do is you do it even though you feel like you're not ready and that's how you gain the confidence comes as a result not as a prerequisite to doing something yeah you don't need to have a lot of confidence to actually อยากอ่านให้ฟังเนี่ยจะตอบสั้นๆได้ยังไงokay this is a book called Think Again by Adam Grant and there's the thing about confidence yeah plenty of evidence suggests that confidence is just often the result of progress as the cause of it เนาะคือมันมีงานวิจัยที่บอกเยอะมากเลยค่ะว่า confidence เนี่ยคำว่าความมั่นใจเนี่ยไม่ได้เป็นมันคือ result เนาะมันคือผลลัพธ์ของความคืบหน้าของความก้าวหน้าไม่ใช่ต้นเหตุไม่ใช่ว่าแบบมันจะมีความก้าวหน้าได้มันต้องมี confidence it's a result we don't have to wait for our confidence to rise to achieve challenging goals we can build it through achieving challenging goalsเราไม่ต้องรอให้เรามีความมั่นใจก่อนที่จะไปทำอะไรที่มันท้าทายแต่เราค่อยๆสร้างมันไปพร้อมๆกับการทำอะไรที่มันท้าทายเห็นไหมตบมือให้หนังสือนะอันนี้หนังสือดีมากมากๆมากๆดัมแกรนท์มองเห็นไหมมันสว่างไปมันสว่างไปนะit's too bright it's too bright oh my goodness how can เดี๋ยวพิมพ์ให้แล้วกันนะคะ okay once again let me read it plenty of evidence suggests that confidence is just as often the result of progress as the cause of it we have to wait for our confidence to rise to achieve challenging goals we can build it through achieving challenging goals am I still here am I still here okay I'm still here right okay all right something like this okay all right Kit, could you please advise how to improve business English, especially for writing and speaking? Absolutely. Actually, we have a course, English for Career Development, about business English in general. But my general everyday advice is to have more input in business English ถ้าสมมติว่าปกติทั่วไปใช่ไหมคะเราฟังจาก YouTube เราฟังจากcontext ที่มันเป็น everyday living everyday conversation แล้วเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้องเพิ่ม input เหมือนที่บอกเทคนิคสำหรับ writing essay เลยค่ะ if you want to have more things to say or more things to write in this particular context or situation you need to increase this type of input ก็คืออาจจะต้องอ่าน article ที่มัน business related มากขึ้นอ่านบทความฟัง talk ต่างๆเข้า conference ต่างๆที่เขาพูดเป็นภาษา business มากยิ่งขึ้นเพื่อให้เรามีตรงเนี้ยเอาไปใช้พูดเอาไปใช้เขียน when you listen or when you read to something business related more you want to try to take parts of it tweak it a little bit adjust it a little bit and make it your own words. Do it again and again until it becomes a skill in business English. Simple as that. นะคะ But if you want to learn more about English at work, professional English for work, อาจจะต้องเป็นที่เนื้อหาของคอร์ส English for Career Development อันนี้แนะนำไปดูมันจะมี lesson ที่ฟรีบนเว็บไซต์ www.ฝรั่งงานหมอ .com อะค่ะเดี๋ยวแอดมินฝากส่งลิงก์ไว้นิดนึงเนาะมันจะมีบทเรียนที่เรียนฟรีนะอยากให้ทุกคนเข้าไปเรียนฟรีไม่เป็นไรเพราะว่ามันเปิดให้ฟรีอยู่แล้วเข้าไปเรียนได้เลยมันฟรีนะคะฟังไม่รู้เรื่องแล้วมี
it's okay. Take your time. Take your time. It's my bad. Sometimes I speak too fast. My bad. Take your time with it. Listen again and again. It's okay. It's okay. If you catch one word from today, that's already good. ถ้าได้หนึ่งคำถือว่าวันนี้สำเร็จแล้วค่อยๆไปค่อยๆไป I think the wonderful thing about this, I've been doing English Chitchat for almost 2 years now. Almost 2 years now. And we have people from day one who couldn't listen anything at all, 0, to someone who can listen like 80%, 90% already. You guys, you let me know, how much can you understand me now? 20%, 50%, 100%? Let me know in a comment right now. I really want to know. I have been finding channel like you for so long time. This is kind of like, I'm gonna cry now. Okay, คุณพลอย Pony, how beautiful pictures. เพิ่งมาทำงานที่ต้องอีเมลกับต่างประเทศค่ะรู้สึกเรียงคำไม่ถูกใช้ภาษาอีเมลไม่ได้เลยพี่คณะมีหนังสือหรือคลิปแนะนำไหมคะ Yeah, actually, we have a lot of videos on how to write emails on YouTube channel. So I think you can go to a playlist. น่าจะมี playlist ที่เป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานนะคะเดี๋ยวนะเปิดให้ดูกันนะภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการทำงานมีไหมมีนะ playlist นี่เข้าไปที่ YouTube นะแล้วก็มันจะมีที่เป็นแบบ English for Work and Business English for Work and Businessมองเห็นไหมมันจะมี playlist แบบนี้ค่ะลองเปิดเข้าไปดูก็ได้แล้วก็อีกที่หนึ่งที่บอกว่าเรียนฟรีคือคอร์ส English for Career Development มันน่าจะมีสอนเรื่องอีเมลที่เรียนฟรีประมาณ2 lesson ได้มั้งเข้าไปดูเรียนฟรีได้เลยมันฟรีนะคะแล้วก็น่าจะมีแนะนำวิธีการฝึกเขียนอีเมลอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นด้วยนะคะ English for Career Development นะเดี๋ยวถ้าอยู่ใน YouTube กดเข้าไปใน description ของ YouTube อะค่ะมันจะมีลิงก์English for Career Development แล้วก็ลองเข้ามาเรียนฟรีก่อนได้เลยนะคะสำหรับมันจะมี lesson ที่มันพูดถึงเรื่องของอีเมลอยู่แล้วหรือว่าจะดูผ่านทาง YouTube ก่อนก็ได้นะคะแล้วถ้ารู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้ค่อยลงเรียนว่ากันไปเนาะI want to answer all the questions but how do I do that? So many cool questions. How do I answer to all of these? Okay, quick answer. I'm going to do a speedy quiz. How could you advise me to improve speaking English with native speaker? Get yourself out there. Do you have a lot of native speakers around you? If yes, go. เก็บแต้ม. No need to think about like how am I going to do it? What sentence? Just go and take the repetition. วันนี้ได้คุยแล้ว2ประโยคนับแต้มวันนี้ได้คุยแล้ว3ประโยควันนี้คุย5นาทีแล้วนับแต้ม The more you get yourself out there and do whatever it takes to keep the conversation going, from one time you're going to know, I should have said this. Second time you should have you're probably going to think, next time I'm going to talk about this. So the more times you go in and go out, the quicker you're going to learn how to converse and speak with a native speaker. Yeah, if you have a native speaker. And apart from talking with a native speaker, you can try to rehearse ซ้อมในหัวถ้าเขาพูดมาอย่างนี้จะพูดยังไงดีวะถ้าเขาพูดมาอย่างนี้จะพูดยังไงดีวะ That's going to help a lot too. What's the starting point and motivation that lead teachers to get serious about practicing English? Like any teachers or English teachers? If English teachers, I think it depends on the priority. If any teachers, there's so many things to learn, right? So
I think it's depends whether or not it's really important for them. But for English teacher, we need to learn every single day, especially the things that we are teaching. I'm learning every single day, and I have to be the mindset to keep opening up. I think the thing that helps me to keep learning things and feeling great about feeling eager and happy to learn things every day is knowing that I'm not good. Or I'm a work in progress. Not I'm not good. I'm a work in progress. Knowing that I'm always a work in progress. A work in progress แปลว่าอะไรคะ A work in progress is I will never be a finished product. I will never be, this is perfect Kana and she does not have to learn anything anymore. Kana has a lot to learn. She is sucked at that. She still had a lot to work on that. She still doesn't make any sense. What is she doing with this? She can't even pronounce this word knowing this. I feel the push to kind of like, man, I didn't know this. Let me learn this. So for me, it's not really a motivation. It's just knowing that I'm not good. I'm not good. I'm a work in progress. I said not good. I'm a work in progress and I can keep improving myself every day. That also gives me a relief, knowing that I can't be perfect, even though I really want to be perfect, but I can't. So I'm going to work every single day to get a little bit better. Maybe 0.2% better is better. Yeah. Hi, Mihana. Hi. You're so beautiful. Hi. How to be a creative person. I don't know if I'm a creative person. I'm going to take whatever Poom Vipurit once said on the episode of เนี่ยไปหยิบของเขามาพูดหมดคือไม่มีอะไรคำคูๆอะไรของตัวเอง He said to become a creative person you need to take, of course you need to learn about things outside, but you need also to dive into this inner journey. You need to learn about yourself as well. So it's not just about like, oh, the arts are like out there, the fancy, the colors, the references, but also to really explore yourself, take the inner journey, the inward journey. So go deep into yourself, understand what it's like to be you, who are you, how can you create all these things. Another tip that I just learned, and this is scientifically proven, is you need to give yourself time to be bored. You need time to be bored, to not be doing anything, to not have any stimuli ไม่มีตัวกระตุ้นไม่ได้ดูอะไรบางอย่างอยู่ไม่ได้ทำอะไรบางอย่างอยู่เป็นช่วงที่เราแบบทำอะไรดีว่า You would notice that usually the time that you come up with a great idea or English Chitchat, some of the greatest projects, greatest ideas that I've been doing now comes from when I was driving, thinking nothing, or I was taking a shower, or I was sitting, doing nothing, waiting for my mom to, I don't know, shopping or something like that. It's the moment that I was bored and I don't have anything occupied. That is more of the things that is going to generate more time and space for creativity. Yay! I answer your question. Have you ever given up when you start to do something new? Absolutely. Almost every single week, almost every single month. For example, waking up early. I quit it. I just like, no, I'm not going to do it anymore. Or sometimes a lot of things, many things. I think people took me for a very determined and disciplined person. I'm not. I quit it many times. So yeah, a lot of things. Hi, Jason. I loved your channel. I wish that YouTube translated Thai language, but oh well, I guess that makes me want to learn the language. Oh my goodness. Thank you so much. This really means the world to me. This means so much to me. Thank you so much. I would love to see what I can do. And I think we have a lot of international audience, which we can do something fun to learn more Thai together. For Sarah, for example, we have a lot of international audience in Asia
and other parts of the world. So thank you so much. I feel so, I don't know if I deserve this, but thank you so much for the love and support. I will try to come up with something fun and interesting for us to engage a little bit more. Thank you for coming in and for stopping by. Okay. All right. Oh my goodness. Okay, guys, I would love to answer more of your questions, but we are running out of time. A thing that I have to say, first of all, if you can see my glasses right now, สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาแล้วไม่ได้สะดุดตาด้วยแว่นเราจะให้ดูอย่างชัดเจนนะนี่คือแว่นของโบลอนนะคะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณโบลอนมากๆเลยนะคะที่ส่งแว่นสวยๆแบบนี้นะคือหน้าตาอักเสบอยู่พอดีเลยทุกคนพอดีว่าเราเกิดอาการป่วยนะคะทำให้ตาเนี่ยมันปิดไม่สนิทแล้วโบลอนก็มาช่วยชีวิตโบลอน literally just saved my life during this crisis so thank you so much so for those of you who wants to get a good glasses to protect your eyes from the blue light สำหรับใครที่ต้องการตัดแว่นสวยๆแบบนี้นะจริงๆเขามีหลายแบบมากๆเลยไม่ได้เลยขอหยิบให้ดูหน่อย Okay for this for example ta-da so this is from Bolon and they have amazing glasses นะคะสวยมากๆแล้วก็ใส่สบายใส่เบามากๆเนาะยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์ยาย่ากับคาน่าเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ติดตามฝรั่งอังมอแล้วอยากที่จะได้น่าจะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายพอดีนะคะสำหรับใครที่อยากได้แว่นสวยๆแบบนี้นะแคปหน้าจอไลฟ์นี้จาก Facebook ก็ได้จาก YouTube ก็ได้แคปไปแล้วก็เอาไปที่ร้าน The Next ร้านแว่น The Next ทุกสาขาทั่วประเทศไทยได้เลยนะคะจะได้รับส่วนลดสำหรับการตัดแว่นแบบนี้นะพร้อมเลนส์แบบกันแสง blue light นะลดไปเลย 3,200 บาทเพราะฉะนั้นแคปหน้าจอแล้วเอาไปโชว์ที่ร้านได้เลยนะคะจะได้อันนี้เขาเป็นสิทธิประโยชน์ให้กับสำหรับแฟนๆฝรั่งอังมอโดยเฉพาะ so for you guys who are subscribers and followers of ฝรั่งอังมอนะคะ another thing that I really have to say อยากที่จะชวนทุกคนมากๆมาเจอกันไหมอยากเจอกันทุกคนในคลาสใน Zoom สัก1 ชั่วโมง Do you want to see each other? I really have this amazing opportunity อยากที่จะชวนทุกคนอยากเจอทุกคนมากๆนี่จะเป็นโอกาสดีๆที่มันเป็นแคมเปญพิเศษของ Good Society ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ Good Society Thailand ที่ชวนคณะไปเปิดคลาสพิเศษชื่อ Class Buddy นะคณะจะเปิดคลาสพิเศษอันเนี้ยชื่อฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษให้พูดคล่องอย่างมั่นใจไม่ติดแปลนะคะซึ่งคลาสพิเศษเนี้ยสิ่งที่ทุกคนจะได้เนี่ยมันเป็นคอร์สที่นะว่าคือเอาใช้คำว่าเรียนฟรีเลยก็ได้อะเหมือนได้เรียนแล้วก็ได้บริจาคช่วยเหลือสังคมไปด้วยนะคะแคมเปญนี้ก็คือทุกคนได้เรียนก็คือทุกคนสมัครมาตั้งแต่ถ้าทุกคนสมัครมาเนี่ยเหมือนกับได้เรียนกับคณะด้วยแล้วก็เงินรายได้ทั้งหมดที่ทุกคนสมัครมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเราจะบริจาคเพื่อช่วยสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนออนไลน์ให้กับน้องๆนักเรียนไทยที่ยังแบบเข้าถึงการเรียนออนไลน์ไม่ได้เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากมาเจอกันนะเราพูดถึงโอกาสนี้ว่าจะทำไงเราจะจัดซูมแล้วนะก็ไม่ได้จัดสักทีเหมือนกับGood Society มาจัดการให้เลยเนาะเพราะฉะนั้นเราจะได้เจอกันในคลาสนะคะโดยที่คณะก็จะสอนจัดเต็มของคณะในเรื่องของการฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษเนาะทำยังไงให้ทุกคนพูดคล่องมากยิ่งขึ้นให้เราไม่ติดแปลไทยทำยังไงที่จะเป็น action plan หลังจากนี้มีคนถามเข้ามาเยอะเลยเรื่องของ speaking นู่นนี่นั่นเดี๋ยวคณะจัดให้เนี่ยเป็นเต็มเลย1 ชั่วโมงนะคะเราจะได้มาเจอกันมาคุยกันด้วยฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวเปิดลิงก์ให้ดูแอดมินฝากส่งลิงก์ได้ไหมคะมีนี่แคมเปญพิเศษจาก Good Society นะคะก็สามารถที่จะมันเป็นออนไลน์เวิร์กช็อปทุกคนที่สมัครเข้ามาแล้วบริจาคตั้งแต่500 บาทขึ้นไปบริจาคตั้งแต่500 บาทขึ้นไปหรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะ 1,000 2,000 แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะแต่500 บาทขึ้นไปก็คือได้เรียนฟรีเลยนะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยคือเหมือนกับว่าเราทำแล้วเราช่วยให้กับเงินบริจาคเนี้ยจะไปซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนออนไลน์ให้กับน้องๆที่ช่วงเรียนออนไลน์อ่ะหลายๆคนน้องๆก็ยังเข้าถึงการเรียนออนไลน์ไม่ได้
ทั่วถึงทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นบางคนก็ได้เรียนออนไลน์บางคนก็ยังไม่ได้เรียนเพราะอุปกรณ์ไม่พร้อมเพราะฉะนั้น Good Society Thailand เนี่ยเขาก็จะช่วยตรงนี้ก็คือเอารายได้จากตรงนี้ก็คือทุกคนได้ประโยชน์จากการเรียนไปด้วยแล้วเงินที่ทุกคนเอามาเรียนเนี่ยเราก็เอาไปช่วยน้องๆต่อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมาเจอกัน I really want to meet you guys มันประจวบเหมาะพอดีเลย I really want to see you guys in the Zoom so yeah this is going to be a great online workshop and a great cost great opportunity for all of us เพราะฉะนั้นมาเจอกันเยอะๆนะคะกดเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้นะใน Facebook ได้เลยแล้วก็เดี๋ยว YouTube thejai.com th/f/class/English ไม่ใช่ dash English นะคะกดเข้าไปได้เลยหรือถ้าใน YouTube เดี๋ยวนะไปแปะไว้ในคอมเมนต์ฝากทุกคนกลับมาก็ได้หรือว่าจะเข้ามาที่หน้า Facebook ก็ได้นะใน Facebook ของเราก็จะมีที่เป็นโพสต์ไว้อยู่นะคะมันได้ถึงสนใจบริจาคค่ะได้เลยค่ะได้ถึงสมัครได้ถึงเดือนหน้าวันที่10 something เพราะฉะนั้นอาจจะเร็วนิดนึงก็ได้ค่ะใครเข้ามาก่อนแล้วนะไม่รู้ว่าเขาจำกัดจำนวนคนเข้าไหมนะแต่ว่าถ้าเข้ามาจะได้เจอกัน อยากเจอนะคะเซฟไลค์ได้ไหมครับเจเซฟไลค์ได้ไหมครับได้เลยครับเดี๋ยวกลับมานะครับไม่ลบครับโอเค yeah so this I think it's gonna be a great chance for all of us มาเถอะอยากเจอนะคะจะได้มาเรียนด้วยกันด้วยนะก็ได้ทำหน้าที่ของคณะที่สิ่งที่คณะทำได้ดี what I can do well and also yeah and also help other people along the way and I get to do this with you guys which is amazing นะคะโอเคดีใจจังเลย yeah other than that if you want to learn with us สำหรับใครที่อยากลงเรียนเป็นคอร์สแบบจริงจังนะคะคอร์สออนไลน์ของเราก็จะมีคอร์สตั้งแต่ปูพื้นฐานเนาะคอร์สพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation pronunciation think in English อวดหน่อยนี่คือคอร์ส beginner นี่คือการ revise เป็นคนบ้าไปแล้วสำหรับใครที่ไลน์มาหาคณะแล้วคณะไม่ตอบไปเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วก็ขอให้รู้ว่าหนูจมกองนี้อยู่นะคะนี่คือคอร์ส beginner อย่างเดียวนะคะเราได้ทำการเราอัปเดตคอร์ส beginner กันใหม่สำหรับใครที่สมัครเป็นนักเรียนเก่าของเราอยู่แล้วนะก็จะได้เรียนอันใหม่ที่อัปเดตล่าสุดด้วยเพราะเราให้นักเรียนเก่าเราเต็มที่รวมถึงถ้าใครที่สมัครเข้ามาช่วงนี้ก็จะได้เรียนทั้งคอร์สที่เป็นแบบปกติมาตรฐานแล้วก็เป็นคอร์สแบบที่ปรับใหม่ใช้ไลกว่าเดิมเพราะว่าเราทำใหม่แบบจัดเต็มคราวนี้นะใส่อัปเดตใส่ไอ้นู่นใส่ไอ้นี่ใส่สื่อใส่เทคนิคใส่อะไรโอ้โหไม่ต้องทำอะไรทุกวันนี้นะ 3-4 เดือนแล้วเนี่ยน้ำไม่ทำอย่างอื่นเลยทำคอร์สเป็นหลักเลยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องการปูพื้นฐานนะสำหรับภาษาอังกฤษเพื่อให้เราพูดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะก็ลองดูเข้ามาพูดคุยกันทาง inbox ทาง line official ได้หมดเลยเนาะหรือเมื่อกี้ที่มีคนถามว่าภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานนะคะเราก็จะมี English for Career Development Speak brilliantly นะคะอันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษสำหรับการพูดในที่สาธารณะเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษในที่ทำงาน email writing business meeting ทั้งหลายนะสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ตอนนี้สามารถกดเข้าไปเรียนได้เลยสำหรับใครที่ต้องการแบบเนื้อหาจัดเต็มเลยหรืออยากได้ความรู้ก่อนยังไม่ต้องตัดสินใจเรียนก็ได้มันมีทดลองฟรีมันทดลองเรียนฟรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเข้าไปได้เลยนะคะเข้าไปทดลองเรียนฟรีได้ที่เว็บไซต์ www.faranganmo.com ได้เลยนะคะOkay. I think that should be very much it for today. Did I forget anything? I'm gonna be around anyway. So yeah, thank you so much. I just want to say again and again for 1,000 times that you guys are really my strongest vitamins. You guys are really the source of my energy. I'm always so grateful to have you guys in this journey where I get to develop myself and also help you learn more and have a great time learning. So thank you so much. If you like this episode of English Chitchat, please share this with your friends, your family, so all of us can practice and learning from each other. Practice listening, practice interacting in English. Hopefully, both of us can get over our fear of making mistakes and just trying to use English more confidently and more fluently. If you would like to follow us on other social media channels, we have Instagram, Facebook, YouTube, TikTok,
Line official account จำได้หมดแล้ว yeah all right thank you so much for tuning in just know that you guys are really you guys are the world to me thank you so much for giving me hope motivation love support always I'm gonna be around to also do my best in everything that I could to help you learn better faster happier more joyfully more effectively anyway yeah thank you so much have a good night I will see you around please take care and all the best for everything bye bye สวัสดีค่ะ